Lëtzebuerg geet et gutt, wann et de Mënschen zu Lëtzebuerg gutt geet. Dat war de roude Fuedem, dee mer an der Deklaratioun vum Staatsminister zur Lag vun der Natioun ëmmer erëm héieren hunn. Wa mer awer wëssen, datt de 15 Prozent vu Leit hei am Land ënnert d'Aarmutsgrenz falen, da muss een déi Ausso do hannerfroen. Sécherlech geet et Lëtzebuerg gutt, mee et muss een awer soen, duerfir geet et nach laang net alle Leit hei am Land gutt. An et muss ee sech d'Fro stellen, wann een an engem esou räiche Land lieft wéi Lëtzebuerg, wéi et eis méiglech ass, wou mer esou vill finanziell Moyenen zegutt hunn, déi mer verdeelen, wéisou nach ëmmer esou vill Leit hei am Land vun deem Räichtum, dee mer zesumme produzéieren an och mat Hëllef vun deene Leit produzéieren, datt mer d'Verdeelung hei am Land awer, loosse mer et riit eraus soen, esou ongerecht maachen. Am Prinzip, an do si mer eis wahrscheinlech heibannen alleguer eens, misst jiddereen, deen enger geregelter Aarbecht nogeet, fir sech an seng Famill genuch Akommes hunn, fir kënne mënschegerecht ze liewen. Ech mengen, meng Virriedner, praktesch alleguer heibannen, hunn dat bedauert. An ech géif och duerfir dem Kolleg Marc Baum Merci soe fir d'Initiativ fir dës Interpellatioun, datt mer emol enke méi geziilt heibannen iwwer déi Leit schwätzen, deenen et net esou gutt geet wéi eis alleguerten. Wa well mer kucken, ween ënnert déi Aarmutsgrenz do fält, an 't ass och schonn alles gutt, ech wäert villes elo widderhuelen, Allengerzéiend, da stelle mer fest, datt vun 2000 bis op 2015, also bannent 15 Joer, do d'Zuel vu 35 Prozent op 45 Prozent geklommen ass. Also an engem Zäitraum, wou et deem Land gutt gaangen ass, ass awer de Prozentsaz bei den Elengerzéienden, wou praktesch all zweet elengerzéiend Mamm ënnert den Akommesniveau hei fält, ass an d'Lut gaangen. Leit mat niddregem Bildungsniveau, Aarbechter, portugisesch Awanderer an moi sécherlech och Flüchtlingen, déi mer haut an eisem Land ophuelen, wäerte moi an dës Kategorie mat erafallen. A wa mer da soen, datt awer och Famille mat Kanner, A wann eng Famill méi Kanner huet, wat de Risiko, datt se ënner d'Aarmutsgrenz fält, méi grouss gëtt, dat beweisen d'Statistiken, da kann een jo och wëssen, firwat datt mir als adr dergéint waren, datt eng progressiv Staffelung vum Kannergeld richtig ass an datt et ebe falsch war fir ze soen, ee Kand ass esou vill wäert wéi dat anert, well d'Statistike kloer beweisen, datt eng Famill, déi méi Kanner huet, datt déi méi séier ënner den Aarmutsrisiko fält wéi eng aner Famill. Awer och d'Altersaarmut, déi hei zu Lëtzebuerg niddereg ass am Verglach zum Ausland, musse mer am A behalen. A mir si frou an houfreg als adr, datt mer maassgeblech dru bedeelegt waren an den achtnonzeger Joren, fir datt den d'Pensiounen och am Privatsektor massiv gehéicht si ginn. Mee trotzdeem hu mer awer haut och nach 5 Prozent vun eis Leit iwwer 65 Joer, déi en ënnert d'Aarmutsgrenz falen. An och do musse mer een Aen drop halen, datt mer net an eisem Rentesystem an iwwert d'Steierpolitik, an ech denken do virun allem un d'Wittfraen, déi en am Privatsektor mer ëmmer der méi kréien, déi en och elo de Risiko lafen, Ënnert d'Aarmutsgrenze, well net all Wittfra fält ënnert d'Aarmutsgrenze. Mir hunn der och mat schéine Witwepensiounen, mee et muss een awer och wëssen, datt mer ëmmer méi Wittfraen hunn, déi e Problemer kréien, wann et heescht mat hire Pensiounen auszekommen. D'Medianakommes, wat och scho vill diskutéiert ginn ass, wat einfach e grousse Konsens enke fonnt huet, wat am Fong seet, datt 2015 hei zu Lëtzebuerg dat 40 Prozent, also dovun 40.000 Euro sinn, an dovunner ginn der 60 Prozent geholl, dat si knapps 24.000 Euro, dat mécht ronn 2.000 Euro de Mount aus. Dat Paradoxt un deem System ass, souguer wa mer de Mindestloun hiewen, hiewe mer och dat Medianakommes a mer mussen doduerch net onbedéngt dann de Prozentsaz vun där Zuel hei erofkréien. Dat muss een och domadder wëssen, datt mer, wa mer un deem System hei bleiwen, egal wat mer maachen, wa mer eppes héijen, hiewe mer och d'Moyenne a mer kréien domadder net onbedéngt de Prozentsaz erofgesat. Sécherlech bestinn eis Betriber an engem gewëssene Konkurrenzkampf, wa mer iwwert de Mindestloun schwätze mat Däitschland, Belsch a Frankräich. An der Belsch ass de Mindestloun 1.532 Euro, a Frankräich knapps 1.500, an Däitschland och knapps 1.500, bei eis knapps 2.000. Mir mussen awer wëssen, datt de, wa mer eis Institutiounen, an ech denken och hei un d'Gewerbeinspektioun, richtig fonctionnéiere loossen, da missten am Fong all déi Betriber, déi en am Fong eng aus der Grenzregioun, déi eng Konkurrenz vis-à-vis vun eise Betriber sinn, misste kontrolléiert ginn, well se missten déi selwecht Léin applizéieren, wéi mir se hei zu Lëtzebuerg am Gesetz respektiv Clift? Applizéieren, jo. Mee och do, wou mer Kaderkollektivverträg hunn, musse se déi och respektéieren. Mee de Problem ass, Wéi kréie mer et kontrolléiert? An ech mengen, hei besteet nach en Nachholbedarf op europäeschem Niveau, well dat ass fir eis Betriber selbstverständlech e Problem, wa se do enger Konkurrenz ausgesat gi vun der Grenzregioun, déi mer schwéier kënnen kontrolléieren. Et muss een awer wëssen, datt all déi Leit, déi de Mindestloun verdéngen, dat si Leit, déi ginn hire Mindestloun och, géif ech soen, bal zu 100 Prozent hei am Land aus, soulaang wéi se sech nach kënne leeschten, hei an de Supermarché akafen ze goen an net och duerfir mussen an d'Grenzregioun ginn. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, De Wuesstum eleng léist de Problem awer vun der Aarmut net. Well wa mer kucken, datt mer an de leschten 10, 20, 30 Joer hei zu Lëtzebuerg jo awer e Rekordwuesstum haten, international gekuckt, an och elo erëm an enger Situatioun sinn, wou mer vu 4, 5 Prozent Wuesstum pro Joer schwätzen, stelle mer awer fest, datt vun 2005 op 2015 d'Aarmutszuel vun den Leit, déi ënner d'Aarmutsgrenz falen, vun 12 op 15 geklommen ass, och wann et vun lescht Joer, annerhalleft Joer, liicht zréckgaangen ass. Mee wa mer dat awer op 10 Joer kucken, hu mer awer praktesch zwee, dräi Prozent bäi. Dat heescht, de Wuesstum, dee léist net onbedéngt den Aarmutsrisk un, virun allem wann ech, wat ech virdru gesot hunn, Median, Moyenne rechnen, wa mer mam Wuesstum d'Léin an d'Lut setzen, Brennt dat net onbedéngt e prozentual Déngen. Mä awer och wa mer kucken d'Zuel vun de Leit, déi hei schaffen, wou mer an 10 Joer 100.000 nei Aarbechtsplaze geschaaft hunn, an och wann de Chômage zënter gutt engem Joer zeréckgeet, ass en awer iwwer zwee Joer zeréckgaangen, dat ännert näischt un deem wat ech wëll soen, ass en awer vun 2005 bis 2015 ass de Chômage ëm 10.000 an d'Lut gaangen, obscho mer 100.000 Aarbechtsplaze geschaaft hunn. Also och De stramme Wuesstum hëlleft eis net bäi der Reduktioun vum Chômage, wat jo och fir déi Leit hei e grousse Problem ass. De gréisste Problem stellt selbstverständlech de Logement duer. Do soen ech näischt Neies heibannen, mee mer musse wëssen, datt d'Konsequenz vun dem Problem, dee mer am Logement hunn, ass d'Konsequenz de stramme Wuesstum. Wa mir all Joers 12, 13, 14, 15.000 Aarbechtsplaze schafen a wa mer all Joers noutgedrongen dann och méi Leit hei an d'Land kréien, och iwwer 10.000, déi lescht Chiffere si jo elo dëser Deeg erëm bekannt ginn, da muss mer wëssen, datt den Drock op den Aarbechtsmoart enorm héich bleift. An egal wat fir eng Regierung do ass, an ech mengen all Regierung huet dat zum éischten Zil gemeet, fir de Logementsproblem ze léisen. An och dës Regierung huet dat zum Zil gemeet an huet gesot, mer musse kucken, datt mer d'Loyeren an datt mer d'Präisser erofkréien. Mee duerch den Drock, mir liewen an enger fräier Maartwirtschaft an do ass d'Offer an d'Demande, déi an d'Demande, déi nach ëmmer de Präis bestëmmt. A mir sinn der Meenung als adr, datt mer déi Diskussioun musse féieren an datt een net däerf higoen un Expropriatiounen denken, wéi verschidde Leit dat wëlle maachen. Mee dës Regierung huet awer och zum Beispill higaangen, se huet d'TVA gehéicht. Ech ka mir erënnern, datt verschidde Parteien, déi an der Regierung sinn, an hire Wahlprogramme stoen hat, datt dat déi onsozialste Steier war. Se ass awer direkt gehéicht ginn, d'TVA, an do sinn déi heite Leit direkt dervu betraff ginn. Oder datt op der zweeter Wunneng vun 3 op 17 Prozent TVA erhéicht ginn ass. Ma grad dës Leit sinn déi, déi musse loune goen an dann ass et normal, datt doduerch och d'Loyeren an d'Lut ginn, wenn op enger Zweetwunneng, déi eng Famill oder eng Persoun sech leescht, wenn do muss um Ukafspräis TVA. esou massiv gehéicht ginn. Awer och wa mer kucke bei der Steierreform, déi soll esou sozial sinn, wa mer elo zum Beispill kucken, Elektroauto oder Elektrovëloen, do sinn déi Leit mat deene klenge Revenuen sinn ausgeschloss ginn. Et ass also nëmmen eng gewësse Kategorie vu Leit, déi sech kënnen dat leeschten. An duerfir mengen ech, sollte mer, Här President, mol alleguer méi virsichteg sinn, wa mer heibannen iwwer déi dote Problemer schwätzen. An och hei de Mëtteg si bal alles Gemengepolitiker, déi hei schwätzen. Mee loosse mer mol kucken, wivill d'Gemengen an deene leschte Joren hir Steieren an Taxe gehéicht hunn. Dat ass fir déi Leit mat dem Mindestloun bal net méi ze bezuelen. An déi Leit hunn all Mount kee Sputt méi. A wa se da Rechnunge vu Gemenge kréien, déi net 50 an 100 Euro sinn, mee dacks puer 100 Euro, déi Leit mussen u Gemengentaxen, u Waasser, u Poubellen an esou viru bezuelen, da gëtt dat fir déi Leit eng Onméiglechkeet. An et soll also net d'Politik heihinner kommen an hei alleguer esou schwätzen, well sech giffe fir déi kleng Leit als Nationalpolitiker asetzen an als Kommunalpolitiker gi se net fäerdeg fir d'Steieren ze héijen. An och déi, déi elo soen, et misst een d'Grondsteier héijen, well d'Grondsteier jo awer därmoossen niddreg ass, och dat gëtt erëm eng Erhéijung, déi d'Leit musse bezuelen. Duerfir, Här President, wëll ech ofschléissend soen, mer sollte méi Éierlechkeet drabréngen. A well hei och gesot gëtt, datt déi Steierreform, déi mer d'lescht gemeet hunn, datt dat déi sozialste war, wou da virgerechent gëtt, datt ee mam Mindestloun, zu cumuléiert d'Steierreform an d'Indexerhéijung, déi éischte Januar entstanen ass, datt deen iwwer 100 Euro méi an der Pai huet, dann däerf een net vergiessen, datt deen der 15.000 Pai huet, datt deen iwwer 500 Euro de Mount bäigesat kritt, an dat gëtt ëmmer hei vergiess ze soen.